Hey guys, haino lamsogo ani channel o, hwnkhe chwng tini thangwi tongo kaisa jaga o, hwnkhe o jaga ni mung wngkha, haiphano ang tak sai phano jaga ni mung, ang belai hinkhe hinkhe hin tongkha, tak bo hinkhe no hin tongo, hwnkhe chwng tak kutung yang ready wngjak, hwnkhe tak chwng gari thangnai, gari to sok paikha. Tabuk nana song khe ungkuluk aswk laijak chuluk bwlwi khe yang gari driver ang khe bwskang aswk tangwi hinkhe ang kwbao abagwi kwba khe bai khe chalaini ba jaga o thang phuru hwnkhe ang bwskang aswk kha. Tei kutung bai Asis hwnkhe borok bike bai phaikha. Hinkhe chwng tabuk jiraino sok paiwi misti dogano haplaikha hwnkhe yang o misti, ladu rok pera rok nabaikha chwng. Hwnkhe yang kutung khe dupkathi mombati nai tongo. Tangwi hinkhe ah jaga thangwi amo bisi bak nangkugo. Misti rok to aswk nangmani manwi ya to abo bo nango. Hwnkhe dupkathi rok khe teibo nangkukma manwi ta. Hwnkhe yang dogan malik confuse wng tongo tamo tamo nakha aswk kwbangma manwi na bo hinwi. Hwnkhe chwng oro to paiwi hwnkhe chwng misti rok paiwi, dupkathi rok paiwi Jirania bazar ni nongkhorkha. Hwnkhe yang osani bagwi bo tongthotok. Yang gari bo bwskango borok chwngno side se rwliya, line se rwliya chwngno, hwnkhe haiphano kunu wngya chwng kulukgwi thangwi tongo, twrwk twrwk khai aswk doti thangwi thana bangkhe chwng lama sokpaikha, sogwi twi sogwi twi chwng je jaga thana naimani hwnkhe nok o lama nugwi sini mankha na chwng bo jaga thangwi tong, haiphano jagani mung khe sana muchungsukha sai manya. Hwnkhe chwng sokpaikha ah jaga o, naidi tabuk ang nokno jaga phunukgano, ang nokno saya ang tongmani bo jaga o. Hwnkhe norok bo phaikhe na o jaga o eko naidi jotono yang Bormura thangwi o mwtai o no o mondir o no khulumwi thango baksa bak. Chwng tongphuru bo teibo borok kwbangma tongo, borok bo khulumwi thangkha hapaiwi hinkhe chwng oro sokpaijak mwtai rwnani bagwi tangwi mwtai rwna bagwi phai amo nukgano norok aste aste video choya sak nai tongdi. Norok video no skip khaikha hwnkhe chwng tangwi phai amo nukglak abagwi video no skip khai ta naidi and chwng tabuk oro bising hapnai, juta khulugwi ma habo puila phuru no, juta khulugwi hagwi tangwi khe mwtai tongma bagwi, abagwi chwng juta khulugwi ma habo, hwnkhe chwng tabuk oro hapsinai. Tabuk chwng bisingo hapaikha, hwnkhe puila no khulum laikha, chwng khulum mwtaino khulum paiwi, je dokhina rwnai rwo, tangwi hinkhe borok mwtai riya, chwngle mwtai rwna bagwi chwng puila phuru dokhina rwliya, hwnkhe chwng yang side khe thang paikha. Hwnkhe yang khulumwi tongo, je khulumnai khulumano, norok bo phai khulum paidi. O jaga ni mung tam sakha de? Bon Kumari. Bon Kumari. O tam mwtai hinwi sinijak ta? Jagadhatri. Ha? Jagadhatri. Tei oro sade? Jagadhatri. Jagadhatri. Hwnkhe o mwtai tam tong? Tam mwtai tong, oro tam mwtai tong? Mwtai ni bumung sakha nale Jagadhatri. Hwnkhe nok twi tam khainai? Chini gari jatra khainai. Gari jatra khainai. Hwnkhe ang tam chanai? Ha? Ang tam chanai? Misti chanai. Nok nuk mankha ang kwcharo tangwi video no dubbing rwliya tangwi hinkhe nana bini khorang kisa khanana muchungjago hwnkhe bwrwi bo wngkha bwla hwnkhe kisa kok bo mana rwkha ang abagwi bini khorang no ang kunu dubbing khai rwliya ani khorang. Hwnkhe nana je samani Jagannath mwtai hinwi emo Jagannath mwtai no hwnkhe chwng oro gari mwtai rwna phailaimani. Borok kwbangmani bagwi kisa aswk di hin sawi chwng yang kinaro khe asugwi tongkha, ang khe kongrai wngjakni bagwi bukung mang tissue bo bok phaikha ang nogo, hwnkhe bukung mang se tangwi ma tongsio. Ebe kongrai ni ani khorang sudu change wngjak. Hwnkhe ani nana songo photo bujak tonglaio, ang khe yang asukjak saichung no, borok yang photo bujak tonglaio. Tamo hinkhe ang khe kisa kongrai ni bagwi kisa phano aram wngjak ya, hwnkhe tak chwng omo ready khainai. Ready khaisidi hinwi chwngno sapaikha, je prasad tongmani nogo bo ready khaipaidi hinwi. Hwnkhe chwng tangwi aphuru misti pai, moni bagwi no paio, chwng mwtai rwnani bagwi misti nalaikha, dup rok nalaikha, hwnkhe pera rok nalaikha, hwnkhe chwng tabuk obo ready khaiwi chwng mwtai rwsinai, tangwi hinkhe somoi bo kom. Hwnkhe ani dadu no bo chwng kosto rwliya, tangwi hinkhe chwngno puila phuru ready khai rwkha, hwnkhe bo mung sungwi tongo, hwnkhe chwng bono alada prasad ma kwlango, chwng abagwi kainwi pera bai ladu paitukha, hwnkhe tabuk mwtai rwi tongo, tei kisa mwtai rwo ang bo saimanya, hwnkhe yang kwkwi kwkwi masa naithok cute khe ang bo ano swngo bai nwng boroni, ang sakha Jirania ni, hwnkhe ang bono swngkha bini mung se swngjakliya ang guys. Nwng boro pori hinwi ang swngkha, hwnkhe bo Montfort o pori pho, hwnkhe onek no naithok chwrai. Hwnkhe swkang mwtai hamna swkang yakung ma suo, hwnkhe ang phone romjakni bagwi kutung yakung ano suri rwkha. Hwnkhe ayang bo bo sukha, hwnkhe chwng jotono subai tak chwng hapsini bisingo. Hapna swkang twi kwthar bokhorogo ma saro tinbar, hwnkhe ang omo pogwi se tongo, yakung subai no thanani hinwi sai rwkha direct, sorry. Hwnkhe chwng hapna swkang tinbar bokhorogo twi ma saro, hwnkhe chwng yango hapnani bagwi phailaijak. Tabuk hwnkhe mwtai rwbaikha chwng, tabuk mwtai rwbaiwi khulumna nango, je chwng sana muchungmani manwi, je chwng mwtai rokno sana muchungma manwi, chwng amo sankhai successful wngo. Hwnkhe ang to wngkha onek bar no, norok da wngkha bo saimanya, but ang sanwi je nangmani ang amo mankha, ang je mwtai rokno sanmani amo mankha, hwnkhe chwng tabuk oro khulumwi tongo, je sana muchungma sanmano, hwnkhe ang khulumbaiwi tabuk yang nanari hino. Hino mombati thepana bagwi hwnkhe chwng oro mombati line khe thepana nangnai, oro tang hwnkhe amo bo mwtai no kaisa, hwnkhe chwng oro mombati thepai paikha, hwnkhe teisa chwng dupkathi sogwi oro mwtai bangma nangnai. To hwnkhe mombati sogwi dupkathi sogwi tabuk chwng je phaima jaga, je chwng mwtai phaima jaga tak chwng o jaga mwtai barukma joto borokno rwi mano, norok bo rwi mano, je rwna muchungnai rwi mano, tang hwnkhe chwng a mwtai bisingma habya nuka tongtwtwino mwtai ma rwo, a bagwi chwng tini jotono o nukani simino mwtai baruk. Ayang mwtai baruk tongo, tang hwnkhe chwng nukani simino mwtai barugo, hwnkhe chwng joto borokno nukani simi mwtai ma rwo. Nana yang khulumwi tongo. Yang khe dadu pujari gari no mwtai rwi tongo, tang hwnkhe mo gari kwtalni bagwi joto borokno gari kwtal hwnkhe mwtai rwo. Chwng je jaga phano thana muchung khai, je jaga phano kam rwo thangkha hwnkhe chwng o gari no kaham kwrwng khe borok bo gari driver bai gari bo kaham kwrwng khe nogo phirok tong hwnwi chwng gari kwtal paikhe jotono mwtai ma rwo. Tangwi hwnkhe chwng Biswakarma phuru bo chwng je chini nogo sor, da, scooty tongma rokno chwng jotono mwtai ma rwo. Hwnkhe chwng tini o gari no bo haikhe no mwtai rwna hinwi chwng gari rok mwtai rwui yango batasa sana bagwi phaio, batasa sana swkang ma khulumo hwnkhe kutuk khulumwi tongo. Hwnkhe yang nana song bo batasa sana bagwi phailaijak chwng jotono, hwnkhe oro chwng tak batasa gurugwi gurugwi ma rwo, tangwi hinkhe chwng amtwi kheno batasa saro o jaga o joto borokno sarwi manno mwtai rwna phaikha hwnkhe tak chwng omo. Hwnkhe chwng jotono oro batasa rwbaikha, hwnkhe rwbaiwi tabuk chwng oro je paiyasak je kiting tongsak chwng oro batasa rwi thangnai, je chini batasa tongsak chwng rwi mano. Hwnkhe jotono oro kwrwngwi tongo, jotono aram nango, tangwi hinkhe kaisa shanti mano mwtai o phaikha hwnkhe. Hwnkhe yang kutung khe bo oro kiting khe ripai batasa je bara tongmani bo oro sari rwkha, pai bo je sana muchungmani sankha mwtai rokno. Yango chwng mwtai rwi tongphuru kisa bike khwjani rwkha bwskango, hwnkhe ang moni kisa footage nakha, haiphano borok jolijak phano mano swkang phuru saina muchungo, tangwi hinkhe chini yango bike ni mang dus thango besibak, gari rokni khe bo dus kwrwi bike race rwi phaiya, gari bwskango phatsa brake rom rwma bagwi, bike ni malik bo kisa brake ma romkha, hwnkhe aswk dukhu manliya. Kunu wngliya, haiphano gari driver nokhorwi khosakha bongno, haiphano bike ni kunu dus kwrwi. Hwnkhe chwng yango mwtai rok rwui prosad nakha, o jagani prosad, tangwi hinkhe o jagani prosad oroni kothok, hwnkhe dadu pujari chwngno prosad rwo, khum rwo yago, hwnkhe jotono obo prosad mana o, tangwi hinkhe omo se chwng mwtaini ashirbad mano, hwnkhe prosad chaui. Khe ang bo line romjak prosad mana bagwi, omo kaisa mwtaini ashirbad, hwnkhe chwng jotono oro prosad mana o, tangwi hinkhe o prosad onek no kothok. Khe ang o prosad no nabai ang tabuk omono chanai, hwnkhe onek no thogo prosad, onek no kothok, hwnkhe ang thokjakha prosad no. Ang nokno puila sana muchungo, tangwi hinkhe chwng oro kisa gari ni bagwi mwtai no phaima ba, hwnkhe video aswk loglak, hwnkhe nokni hamjakmung, nokni support nango, tangwi hinkhe ang aswk video rok upload khaimaya wng tongkha jora maya ni bagwi, hwnkhe tabuk thangsinai chwng nogo, hwnkhe kisa ayango bazar bwkhak thana hinwi salaikha, hwnkhe chwng tabuk kisa bazar bwkhak thangwi kisa manwi rok paiwi, hwnkhe chwng yang kisa bazar bwkhak phailaijak kisa manwi rok paina bagwi, tamo rok phal abo naina bagwi kisa phailaijak, hwnkhe chwng aro thangwi tamo mano naiwi. Chwng oro phai nukphaikha lebu rok tongo, lebu kaisa bwswk hwn swngmani kaisa paper o 34, hwnkhe chwng swngkha abono oro kwbangma manwi no tongo, mosomi rok tongo, komla rok tongo, hwnkhe yang baisong darasong borok hwnkhe malik o jagani, hwnkhe chwng lebu rok paikha. Hwnkhe chwng lebu rok paibai, komla rok to tongo, komla rok naliya hwnkhe chwng lebu nakha, lebu simi naui chwng tabuk lama him tonglaio, gari bwkhak thang tongo, hwnkhe chwng nogo thangsinai. Tini ni vlog aswkno, next vlog taitino malai phinai, hwnkhe chwng yango gari driver bono swngkha, "Tamo chanai nwng ano nini gari paimani?" Sao, bo sao, "Misti chanai," hwnkhe ang saka, "Misti ang chaya." "Tamo chanai ba nwng?" Ang saka, "Musuk bahan charidi," hinwi saya. Haino se ang musuk bahan rok chaya, hwnkhe tini ni vlog aswkno, bye, next vlog tini malai phinai.